Тото виявела, медзи иншим новинаром, директорка Шидянскей ґалериї Сава Шуманович по врацаню зоз конференциї у Истанбулу, на котрей и сама мала замерковане викладанє о шидянскому малярови. По єй словох, на тот способ Шуманович достал свойо место по значносци и помедзи шветовима малярами. Иншак у стаємней поставки Шумановичових малюнкох у Националней ґалериї у Шидзе находзи ше виложени и познати його малюнок Велика Русинка зоз 1935. року, котра прицагує вше векшу увагу вше численшим домашнїм и иножемним любительом и туристом подобовей уметносци, як и Савово беркасовски пейзажи.